Alhamdulillah sudah sampai di Citerbang. Dan nunggu perahunya. Strike. Yang lihat apa? Kok? Oke lah. Mantap. Mantap. Tap. Mantap.
Mantap. Mantap. Nah, bisa gitunya. Mantap. Kalau gelang deh ikannya. Sampai semuanya. Kalau enggak jadi ikan sapu bulan ini. Wow, ikan sapu guys. Mantap. Mantap. Oh, strike.
Wow. Wih, suaranya hampir patah guys. Calon. Mantap. Aduh. Mantap. Ya, kita sudahi mancingnya hari ini. Hari udah sore, udah mau hujan juga. Mau hujan, mau badai itu. Kita cek kojanya ya. Tahan, oi. Lumayan ya. Alhamdulillah. Mantap.